Sì, sì, ah, ma io non ho visto... Il bambino, ma... Sì, sì, ma io non ho visto... Il bambino... Il bambino... Il bambino... Il bambino... Il bambino... Manca il bambino... Date mai farbici che sono donna? No, no, no... Avete paura a me con le farbici di bambino? Poltissimi, poltissimi femminili... Non vi fidate ciecamente di me, non capisco che... Bellissima... Le cose che secondo me non sono... Nelle vite di chiacchierate... Sì, è andata... Sì, è andata... Per rendere la vostra postura... Per rendere la vostra postura... E... E... E via a voi! E qui, di qua... E qui, di qua... E qui... E qui... E qui... E qui... Tanto... Messo... E qui... Vediamo... Vediamo... Adanna... Grazie a tutti. Grazie a tutti.